Korea Północna. Jedno z najbardziej izolowanych i tajemniczych miejsc na świecie, gdzie życie obywateli kontrolowane jest na każdym kroku. Mieszkańcy są pod stałym nadzorem, a kamery i informatorzy są wszędzie. Każdy, kto wyrazi choć cień krytyki wobec władzy, może trafić do obozu pracy. System tych obozów, w których panują przerażające warunki, działa od dekad, a więźniowie poddawani są ciężkim pracom i brutalnym karom. Przeciętny obywatel nie ma dostępu do internetu ani możliwości swobodnego poruszania się po kraju. Władza stosuje surową cenzurę, a wszelkie informacje o świecie zewnętrznym są starannie filtrowane. Nawet najmniejsze przejawy nieposłuszeństwa mogą doprowadzić do karania całych rodzin, a lojalność wobec reżimu jest wymagana bezwzględnie. Każdy aspekt życia w Korei Północnej jest podporządkowany kultowi jednostki, gdzie Kim Jong-un jest przedstawiany jako niemal boska postać. Obrazy przywódcy i jego przodków znajdują się w każdym domu, a codzienność wypełniają ceremonie i obowiązki lojalnościowe wobec reżimu. Propaganda jest wszechobecna, od szkół po media i kształtuje społeczeństwo od najmłodszych lat. Większość obywateli żyje w biedzie, podczas gdy środki państwa są przeznaczane na rozwój armii i programy militarne. Wyjazd za granicę dla przeciętnego obywatela jest niemożliwy, a ucieczki, choć rzadkie, kończą się surowymi represjami dla tych, którzy pozostali w kraju. Moi drodzy, jesteśmy właśnie w DMZ, czyli w strefie zdemilitaryzowanej. Strefa zdemilitaryzowana powstała po zakończeniu wojny koreańskiej. Wojna koreańska trwała od 1950 roku do 1953, kiedy to przywódca Korei Północnej chciał zawładnąć całą Koreę. Za północą wstawiły się Chiny i Rosja, za południem ONZ, a głównie Amerykanie. Wojna trwała 3 lata i po tym wszystkim stwierdzili, że zrobią strefę, która będzie oddzielała dwie Koree od siebie. Koree się podzieliły. Strefa ma prawie 400 km długości, 4 km szerokości i tak naprawdę jest to najbardziej strzeżona granica na całym świecie. Mimo tego, że nazywa się to strefą zdemilitaryzowaną, tak naprawdę jest najbardziej zmilitaryzowaną na świecie, ze względu na to, że po stronie Korei Północnej cała strefa jest wysadzona 2 milionami min przeciwpiechotnych i armia tam czeka. Strefa zdemilitaryzowana DMZ między Koreą Północną a Południową jest jednym z najbardziej surrealistycznych i niebezpiecznych miejsc na świecie. Oddziela dwa kraje w stanie zawieszenia broni od ponad 70 lat, gdzie każda strona jest gotowa do działania w każdej chwili. DMZ jest pełna ukrytych min lądowych, zasieków i licznych punktów obserwacyjnych, co tworzy napiętą atmosferę na granicy. Wizyta w tej strefie pozwala turystom poczuć na własnej skórze ciężar konfliktu, który pozostaje nierozwiązany od zakończenia wojny koreańskiej. Mimo że jest to pas pokoju, DMZ przypomina, jak krucha i niepewna jest stabilność w tym regionie. Żebyście wiedzieli, tutaj nie da się przyjechać po prostu sobie na własną rękę do DMZ, czyli do tej strefy. Możecie przyjechać pociągiem tutaj z Seulu, ale jeśli chcecie wejść do DMZ, potrzebujecie mieć wykupioną wycieczkę. Nie da się tego zrobić na własną rękę. My sobie kupiliśmy wycieczkę po prostu już wcześniej, wykupiliśmy na Get Your Guide za $55. No i to jest takie około 8-9 godzin. Macie tutaj parę rzeczy w cenie i myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. Albo to, albo gdzieś po prostu w hotelu kupić. Teraz jest taka możliwość, ale widziałem, że na przykład u nas w hotelu już to było $20 droższe niż przez internet. Co ciekawego, teraz nam pani powiedziała, że 2 tygodnie temu wybuchło parę bomb, parę min raczej, po stronie Korei Północnej, zaraz przy DMZ właśnie, przy tej strefie. I mówią, że są dwie opcje, albo po prostu było tak, że może ktoś, nie wiem, próbował uciec albo coś, a druga, że po prostu chcieli zdetonować parę bomb i
nowe wsadzali. Tutaj na przykład jest taki czerwony trójkąt przed nami. Możecie zobaczyć. To jest miejsce właśnie, gdzie jeszcze nie jesteśmy w DMZ, ale pani mówi, że te tereny też już tutaj są troszkę podminowane, tylko ze strony oczywiście Korei Południowej. Dobra, ważne, żebyście wiedzieli, co my dzisiaj tutaj zobaczymy. I powiem wam tak, że jestem bardzo podekscytowany, że tutaj jestem. Nie wiem dlaczego w ogóle ostatnim razem, jak byłem w Korei, tego nie zobaczyłem. Zacznijmy od, po prostu powiem wam najważniejsze punkty, które najbardziej mnie interesują. Przede wszystkim teraz znajdujemy się tutaj. Stąd będziemy musieli przejechać do DMZ, dokładnie tutaj będziemy w strefie zmilitaryzowanej już, znaczy ta strefa ogólnie jest tutaj, ale tu już będziemy w tym punkcie głównym, gdzie można dojechać. Następnie tu będziemy w obserwatorium, gdzie będziemy mogli zobaczyć Koreę Północną. Będziemy mogli to zobaczyć, ale to wam wszystko tam powiem, bo tam się niezła szopka dzieje. To wam powiemy. Dodatkowo będziemy w tunelu. Tunel, który był znaleziony, to o tunelach też później powiem. To ostatni tunel, który znaleźli ogólnie 4. Podobno jest 20, tak straszykim. I tym tunelem będziemy... To później na tunelach. Wszystko będę na tunelach. To będę tylko wam teraz tak podpowiem. Korei Północnej. Północnej, tak. Tak, dokładnie. I tutaj będziemy dochodzić tym tunelem. Będziemy aż około 120 ileś metrów od Korei Północnej. Już będziemy bardzo, bardzo blisko. 170, a nie 120? No dobra, 170. Tutaj jest jedna wioska, która jest zamieszkała tylko przez żołnierzy Organizacji Narodów Zjednoczonych. No ogólnie zapowiada się niesamowity dzień. Chodźcie wszystko po kolei, w każdym z tych miejsc będę wam tłumaczył, co gdzie jest i jak się znajduje. I dodatkowo opowiemy trochę o Korei Północnej, o tym, jakie tam są zakazy, jak tam ludzie żyją i to jest w ogóle wszystko. Zaczerpnąłem wielu informacji na ten temat i powiem wam, że to jest po prostu głowa mała. Właśnie przed chwilą mijaliśmy Freedom Beach, który został tak nazwany przez to, że jak ludzie mogli wrócić z Korei Północnej na Południową, otrzymywali wolność. O, nie można nagrywać, ale pani nic nie mówi o tym. I przez to został tak nazwany. I teraz przyszliśmy jeszcze zobaczyć starą kolej. Możecie zobaczyć, jak ona jest oszczelana. Wszędzie ślady kul są po prostu. Zaraz wam coś więcej o tym powiem. No, tutaj wam jeszcze pokażę ten Freedom Beach. Nie można tam wchodzić. Na samym początku mamy tutaj, wiecie, obgadujemy różne tak sprawy i tak dalej. Tu za nami na przykład jest pomnik rozłączonych rodzin, że wiecie, przed wojną i w północy, południe mieszkały rodziny. Później, po tym jak Korei się rozłączyły, to te rodziny już nie mają ze sobą żadnego kontaktu, wiecie, nie mają się komunikować, ponieważ na północy jest totalnie wszystko zakazane i już pewnie tak zostanie po tym, jak tam jest i na pewno się przez bardzo długo nic nie zmieni, a pewnie po tym, nawet jeśli Kim w końcu umrze, to po nim będzie następny ktoś taki, który będzie tak samo rządził pewnie Koreą Północną. Pomyślcie, że mieliście rodzinę w jakimś miejscu na przykład i was rozdzielili, już nigdy tej rodziny nie zobaczycie. Idziemy teraz do miejsca, gdzie można sobie kupić pieniądze z Korei Północnej. Jest to jeden taki gaz, gdzie można sobie takie pieniądze kupić. Oczywiście dużo, dużo drożej niż one są warte tego. Ale na pewno sobie kupię takie na pamiątkę, ponieważ zbieram pieniądze z każdego kraju. Nie wiadomo, kiedy będę w Korei Północnej, tak naprawdę, kiedy ją otworzą. Ludzie gadają, że niby mają otworzyć w grudniu, ale jestem też raz w kontakcie z jednym biurem stamtąd i mówią, że wcale tak nie jest. Że nie ma żadnej informacji, że to był fake news. Także prawdopodobnie się to nie stanie. No ale mam nadzieję, że kiedyś się to uda, bo chcę odwiedzić każdy kraj na świecie. Dobra, tu jest miejsce, gdzie można sobie kupić te pieniążki. Tutaj są te pieniądze, które sobie można kupić. No, można było kupić pieniążki. Że jak ktoś mi napisał, że to jest wspieranie zaraz reżimu Korei Północnej. Nie, bo to w Korei Południowej sprzedają te pieniążki po prostu. Jeden taki pieniążek, nie wiem ile nawet jest warty, 50, koszt 30 zł. Najdroższe były po 65 zł.
Idziemy teraz jeszcze na kolejkę linową. Jak chcecie się przejechać, to kosztuje 33 zł od osoby za normalną, a jak chcecie z przeszkloną podłogą, to 42. A z racji tego, że mogliśmy przed netem, mieliśmy to jeszcze w cenie dodatkowo. When you disembark at the northern boarding area in the civilian control line, in the future you'll be Zobaczcie, tutaj macie znak miny, bo tutaj też na tym terenie są miejsca, które są obsadzone właśnie minami. Dobra, przejazd tą gondolą, szczerze powiedziawszy, powiem tak, nie musicie mieć jakiegoś ciśnienia, żeby nią jechać, nic takiego. Wracamy teraz z powrotem, idziemy zobaczyć jeszcze potem most, który właśnie przyjeżdżał kiedyś pociąg, ten, który pokazywaliśmy, bo tam można też wejść sobie dodatkowo. Stąd w ogóle mamy 160 km jeszcze do Pjongjang, czyli do stolicy Korei Północnej. Kiedyś Wam pokażę, jak wygląda. We wrześniu 2018 roku prezydent Korei Południowej Moon Jae-in odwiedził Koreę Północną i spotkał się z Kim Jong-unem. Wizyta ta miała na celu poprawę relacji między dwoma krajami, które formalnie pozostają w stanie wojny od 1953 roku. Spotkanie odbyło się w Pjongjangu i trwało 3 dni, podczas których omówiono kwestie denuklearyzacji, zmniejszenia napięć oraz potencjalnej współpracy gospodarczej. Liderzy podpisali wspólną deklarację, zobowiązując się do dalszych działań na rzecz pokoju. Prezydent Moon Jae-in został ciepło przyjęty przez mieszkańców Pjongjangu, co miało wymiar symboliczny. Wizyta ta była pierwszym od 2007 roku spotkaniem przywódcy Korei Południowej z północno-koreańskim liderem. Zdarzenie to przyciągnęło uwagę świata i wzbudziło nadzieję na długotrwałe porozumienie na Półwyspie Koreańskim. Miejsce właśnie przed chwilą, nad którym jechaliśmy sobie gondolą, nazywa się Civilian Access Control Line i to znajduje się właśnie od 20 do 5 km przed DMZ już właśnie, czyli przed strefą zdemilitaryzowaną. To jest miejsce typowo kontrolowane już przez armię. Każdy, kto próbuje wejść na ten teren, jest totalnie już kontrolowany. No tam w ogóle nie może każdy. Pani nam powiedziała, że są tylko specjalne osoby, które mogą tam po prostu wejść. Tam nawet jacyś rolnicy i tak dalej. Ludzie, którzy tutaj po prostu pracują, mogą się tam dostać. Żaden cywil, który nie ma zezwolenia, nie dostanie się już nawet tą strefę. Tutaj możecie zobaczyć jeszcze pomnik koreańskich dziewczynek. W czasie okupacji japońskiej było wysłane 16 000 dziewczynek, które po prostu były wykorzystywane na wojnie. No, wiecie jako kto. Po prostu te dziewczyny mieli do towarzystwa. Żołnierze przez armię japońska. Armia japońska, żebyście wiedzieli, okupowała tereny Korei od 1910 do 1945, do końca wojny. No i taki pomnik tutaj postawili. Podobno jeszcze żyje teraz 5 z tych dziewczyn i jeszcze do teraz protestują pod ambasadą Japonii o to, żeby przeprosili, ale Japonia cały czas się do tego nie przyznaje, że w ogóle takie coś ma miejsce. Żebyście wiedzieli jeszcze, co to są w ogóle te wstążki. Te wstążki tutaj ludzie wieszali, ponieważ życzą sobie pojednania Korei. Przeważnie to po prostu wieszali członkowie rodzin, którzy zostali rozdzieleni. Wszędzie drut. Mimo tego, że jesteśmy tak daleko jeszcze, to i tak wszystko już jest mocno zabezpieczone. No i tutaj stacja, tutaj most kolejowy, który został właśnie wysadzony. Nie wiem, czy właśnie tam nie będziemy wchodzić. Który został wysadzony właśnie podczas starć między Koreą Północną a Południową. Możecie zobaczyć, stąd 50
3 km do Seulu, albo do pierwszego właśnie miejsca do granicy z Koreą Północną, 22 km. Tam byliśmy kawałek dalej, już było 20. Jest niesamowicie ciekawe miejsce, naprawdę. To możecie zobaczyć zdjęcie, jak wygląda, jak go wysadzili. Jeszcze ciekawostek, o tutaj właśnie Wam pokazuję znowu ten Freedom Bridge. Oczywiście wiedzieli, że tym mostem właśnie wracali żołnierze Korei Południowej po zawieszeniu broni. Wiedzieli, że to są wolni, ale podobno wielu z tych żołnierzy nie wróciło, którzy tam się znajdowali w Korei Północnej, ponieważ mieli tam jakieś różne informacje albo coś, no i po prostu nie chcieli ich puścić. I musicie wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz w sprawie tego, co tutaj się w ogóle dzieje. Pomimo tego, że w 1953 roku między Koreami podpisali traktat o zawieszeniu broni, ta wojna nigdy formalnie się nie skończyła jeszcze. To nie ma tak, że oni żyją w strefie pokoju, bo tak nie jest. Ta strefa zdemilitaryzowana tak naprawdę jest, ale ona jest mocno obsadzona armią z drugiej strony. Z tej strony zresztą to samo. Jeśli cokolwiek by się tutaj stało, od razu by wszystko wróciło, by zaczęła się znowu wojna między nimi. Z kolejnych ważnych rzeczy, które powinniście wiedzieć na temat tego, jak wygląda armia w Korei Północnej. Mają atomówkę, mają głowice nuklearne. Ich armia to podobno 1 200 000 żołnierzy. Jest to 4. albo 5. najliczniejsza armia na świecie. Do wojska w Korei Północnej musi iść każdy po skończeniu 17 roku życia. I to mi się bardzo teraz przypomina to, jak byłem ostatnio w Erytrei. Właśnie jak byłem ostatnio, to było to samo, że tam każdy ma iść do wojska. I Erytrea też jest nazywana Koreą Północną Afryki. No i wiele tych rzeczy, które po prostu poczytałem na temat Korei Północnej, na temat Erytrei, to po prostu się ze sobą wiążą. Tak samo musicie wiedzieć o tym, że w Korei Północnej żyje 26,5 miliona ludzi. 1 200 000 jest w wojsku. Każdy tak naprawdę w Korei Północnej przeszedł szkolenie wojskowe. Także ten kraj jest totalnie zmilitaryzowany i przygotowany do najgorszego. Z ciekawostek, które jeszcze powinniście wiedzieć. Pomyślcie, Korea Północna, 26 milionów ludzi, 1 200 000 żołnierzy aktywnych. Polska, 38 milionów ludzi plus 10 milionów pewnie jeszcze rozsianych po świecie, czyli jesteśmy praktycznie 2 razy więksi liczebnością od Korei Północnej, a mamy tylko coś 216 000 żołnierzy zawodowych w Polsce. Ta liczba po prostu jest bardzo, bardzo duża. Duża jest ta różnica między tymi. Wiecie co, bo teraz nie wiem, czy nie popełniłem błędu, mówiąc też, że mamy 38 milionów Polaków plus dodatkowo jakieś 10 na świecie. I nie wiem właśnie, czy to nie jest przypadkiem tak, że w tej liczbie już są ci ludzie, którzy są też rozsiani na świecie. Jeśli ktoś ma taką informację, proszę weźcie mnie, sprostujcie w komentarzu, bo też nie chciałbym takiej sieci dezinformacji, że wolałbym, żeby była dobra informacja, także dajcie znać. I jeszcze, jak sobie pomyślałem o tym właśnie, co się dzieje w Korei Północnej, a co się dzieje na świecie, to co widziałem, to jest bardzo podobnego. Jeśli się jest z Korei Północnej, nie można swobodnie sobie podróżować. Nie możecie mieć swojego samochodu, nie możecie sobie podróżować po kraju. Jeśli chcecie się gdzieś przemieszczać, musicie dostać zezwolenie. O wyjazd za granicą to nawet nie mówię, bo to jest oczywiście niemożliwe. No chyba, że po prostu jesteście kimś, wiecie, z rządu i tak dalej, no i oni wiedzą na 100%, że i tak wrócicie, a że jak wyjedziecie, to jak nie będziecie nic złego opowiadać na kraj, no to taka osoba pewnie dostanie jakieś zezwolenie. Normalny człowiek nie ma szans wyjechać. Hello! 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 Normalny człowiek nie ma szans, normalny obywatel z Korei Północnej nie ma szans wyjechać z kraju. I to samo działo się, jak byłem w Tybecie. W Tybecie każdy obywatel Tybetu, wiadomo, Tybet jest zajęty przez Chiny, to jest teren chiński, tak jest. Ale jeśli jest z Tybetu, nie możecie mieć paszportu, nie możecie podróżować po kraju, jeśli Wam się tylko spodoba. Jeśli chcecie przyjechać z jednej strefy do drugiej, musicie dostać zezwolenie z rządu. Po prostu wiecie, jak się troszkę popodróżuje, troszkę się porównuje te rzeczy, które się dzieją na świecie, to jest ciężko po prostu sobie to wyobrazić. No wyobraźcie sobie, że chcecie pojechać, na przykład mieszkacie
w jednym województwie chcecie do drugiego pojechać, odwiedzić rodzinę. Nie możecie pojechać. Musicie dostać zgodę od władzy. Chcecie sobie wyjechać za granicę. Nie możecie, bo nie macie paszportu. Nie dacie rady wyjechać. My naprawdę powinniśmy się cieszyć z tego, gdzie się urodziliśmy, że jesteśmy Polakami i jaki mocny mamy paszport i co możemy, bo ludzie na świecie mają naprawdę bardzo duże kłopoty. Także doceniajcie to, co macie. Ja będę za każdym razem to powtarzał, bo wielu ludzi nie docenia. No, my właśnie idziemy do autobusu i jedziemy już do strefy zdemilitaryzowanej. Jedziemy tam zobaczyć tunel, dokładnie do niego wejść. Następnie punkt obserwacyjny. Tam pojeździć jeszcze po tych miejscach. Wszystko Wam po kolei pokażę. Jeśli będziecie w Korei, będziecie w Seulu, obowiązkowo jedźcie na tą wycieczkę, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, żeby to zobaczyć. To jest przekąska, którą pierwszy raz jadłem właśnie w Korei i chyba się stanie moją ulubioną przekąską. Jest to parówka otoczona serem i panierką. Naprawdę, To tylko z serem chyba. na końcu jest parówka taka. Taka parówka na końcu. Pycha. Wygląda to śmiesznie. Ale smakuje dobrze. Bardzo. Żołnierze byli w autobusie. Sprawdzić wszystkich po paszportach, ja akurat nie miałem, ale to akurat nie był duży problem. Wpisałem na taką inną listę i jest okej. Będziemy teraz wjeżdżać do strefy. Tutaj jest pokazana platforma strefy, do której można było jeszcze przyjeżdżać w tamtym roku. Oczywiście po stronie tylko to jest taka strefa, gdzie były spotkania prezydentów między tymi niebieskimi budynkami. Tu możecie zobaczyć. Ostatni raz tam jeszcze było spotkanie Trumpa z prezydentem Korei Południowej i Północnej, czy z jakimś premierem. Ale od tamtego roku, kiedy amerykański żołnierz, który tutaj był w Korei Południowej, narobił sobie jakichś problemów, przedarł się do Korei Północnej, właśnie tamtędy, bo tamta strefa, tutaj strefa taka, jak to powiedzieć, strefa między nimi, która tak jest, wiecie, nie jest w wojnie i tak dalej, ma tylko 12 metrów, także udało mu się tam przedostać, mimo tego, że żołnierze go chcieli zatrzymać, no to oni nie mogli już tam wejść. No i dostał się tam, o dziwo go nie zabili, co jest dla mnie bardzo dziwne, bo myślałem, że od razu go zabiją. To nawet była afera o tym w internecie, że on się tam przedostał. No ale po 72 dniach po prostu wyrzucili go stamtąd. Przypomniałem sobie to słowo. Chodziło mi o strefę neutralną taką, gdzie byli żołnierze i Korei Północnej, i Południowej, i ONZ. No i właśnie tam było też, że parę lat temu zabili tam właśnie z Korei Północnej, zabili żołnierzy z ONZ dwóch. No i znowu to zaczęło się wszystko tam między nimi totalnie psuć. No ogólnie powiem Wam tak, no tutaj w tych strefach, znaczy w strefie, w tych miejscach tutaj się co chwilę coś dzieje. Cały czas Kim udowodnia to, że on ma cały czas mocną armię. Samo to, że on sobie cały czas przeprowadza jakieś próby nuklearne, gdzieś sobie jakieś rakiety wysyła i tak dalej. Wszystko oczywiście na swoim terenie, ale jednak cały czas pokazuje to, że to wszystko, coś tam się dzieje, że on ma tą broń, on ma tą armię i że muszą się z nim liczyć. Co do tunelów, to wam wytłumaczę zaraz, jak będziemy w tunelu, o co tu chodziło z nimi. Będziemy wchodzić do tunelu numer 3, dokładnie, który, tak jak wam mówiłem, jest około 170 metrów już od samej Korei Północnej. Także bliżej już dzisiaj nie będziemy, ale tam niestety nie możemy wnieść telefonu, jest totalny zakaz. My możemy wejść, ale telefonu wnieść nie wolno. No i tu jest właśnie wejście do tunelu numer 3. Jak tylko z niego wyjdę, coś wam więcej opowiem o tych tunelach. To możecie zobaczyć, kamery są ze środka tych tuneli. No tam telefonu wziąć nie można, ale kamery są. Co ciekawego o tym tunelu 3, powiedziane przed chwilą było, że tam w ciągu godziny tym tunelem mogło się przedostać 30 000 żołnierzy na teren Korei Południowej. Szok po prostu, jaka to jest liczba. Podobno odnaleźli 4 tunele, jak na razie.
podobno A ile jeszcze nie odnaleźli? Kim straszy, że jest 20 tuneli takich wykopanych. Że po prostu jeśli coś by się zaczęło, oni w ciągu godziny potrafią przedostać taką armię na teren Korei Południowej, że po prostu szok. No i tak, wyszedłem z tego tunelu. Trzeba było najpierw stromo w dół, później się szło coś ponad 200 metrów, 250 metrów. Tunelem aż dochodziło się do miejsca, gdzie już jest całkowicie odgrodzone. To jest miejsce odgrodzone, gdzie dalej jeszcze przez 170 metrów idzie ten tunel po stronie Korei Południowej, a następnie zaczynała się Korea Północna i tam ten tunel miał jeszcze 1200 metrów. Ale wyobraźcie sobie teraz jedną ważną rzecz. Popatrzcie, jaki idealny plan miał dziadek Kima, bo to on budował te tunele. Znaczy dokładnie nie on, tylko on był pomysłodawcą budowy tych tuneli. Wybudował, przypuśćmy tak jak grożą, że jest 20 tuneli. W takim jednym tunelu, w którym my byliśmy teraz w ciągu godziny, 30 000 żołnierzy potrafi przedostać się na stronę Korei Południowej. Razy 20. Przypuśćmy, no nie w każdym było 30 000. Oni mieli plan, mieli plan, że w razie czego, w razie wybuchu wojny, w ciągu godziny przypuśćmy około 500 000 żołnierzy potrafi się przedostać na teren wroga. Czy to nie jest idealny plan? Bo ja uważam, że tak. Patrzcie, jaki pomnik. Pomnik pojednania. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jak wygląda. No dokładnie, no. Nadziei ludzi na pokój i pojednanie Korei. Jesteśmy już teraz bardzo, bardzo blisko Korei Północnej. No już bliżej chyba się nie da być. I kolejnym punktem, do którego jedziemy, to jest obserwatorium. To jest w ogóle niesamowite, co tam można zobaczyć. Ja Wam to pokażę i opowiem trochę więcej. Także oglądajcie dalej. Za mną czołg. Jesteśmy dalej tutaj przy tych tunelach, ale chciałbym teraz zrobić krótki przerywnik, żeby powiedzieć Wam o planach na ten miesiąc, czyli 3. miesiąc tej podróży. Tak jak Wam mówiłem, będą 4 miesiące, ten miesiąc będzie troszkę inny. Plany się trochę pozmieniały, myślę, że zmieniły się na lepsze. Przede wszystkim zaczynamy teraz od Korei. Następnie pojedziemy do Chin, pojedziemy do Japonii. Szybki przerywnik w Tajlandii, ponieważ mam tam coś bardzo ważnego do załatwienia. Następnie biorę ze sobą Pawła, lecimy do Indii. Z Indii lecimy do Peru. Tam będziemy jechać do miejscowości Iquitos, wchodzić do dżungli, do Amazonii, spędzimy parę dni w dżungli. Następnie Amazonką popłyniemy do Kolumbii. W Kolumbii będziemy też jeszcze w Medellin dokładnie, może coś jeszcze zobaczymy. I na sam koniec miesiąca, moi drodzy, lecę do Haiti. Mam już wszystko załatwione na miejscu, wszystko umówione, żeby dobrze i fajnie pokazać Wam, jak wygląda Haiti. Mam tam już miejscowego załatwionego, który powiedział, że zrobimy tak, żeby wszystko było pokazane, tak jest naprawdę życie ludzi, jak wygląda aktualna sytuacja w stolicy i dużo więcej. Także naprawdę bardzo ciekawy miesiąc się zapowiada. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Podróże Wojownika, zostaw subskrypcję ze względu na to, że lecę po 1 000 000 subskrypcji i myślę, że się to uda do przyszłego roku. Także dzięki wielkie, że mnie wspierasz. Pamiętaj o tym, żeby zostawić pod tym filmem jeszcze lajka, komentarz. Oglądaj dalej. Teraz jedziemy do punktu, do obserwatorium, gdzie będziemy dokładnie patrzeć, jak wygląda Korea Północna. Oczywiście ściemniona Korea Północna, bo tam są zbudowane fejkowe miasta, które mają wyglądać na prawdziwe, a tak naprawdę są tam po prostu aktorzy. Przyjechaliśmy właśnie do obserwatorium, ale teraz nam pani właśnie powiedziała, przewodniczka, że nie wiadomo, czy nie będzie problemu w środku nagrywać, ze względu na to, że przez to, co się działo w ostatnich 2 tygodniach, znaczy 2 tygodnie temu, te wybuchy, jakieś działania są teraz prowadzone tam i nie wiadomo, czy się to uda. W ogóle z takich ciekawostek musicie wiedzieć, jak oni sobie tutaj robią na przykład na złość, że na przykład z Korei Północnej wysyłają balonami śmieci na teren Korei Południowej. Nawet w internecie to widziałem. Z Korea Południowa, żeby dokuczyć Północnej, robi tak, że wysyła balony, na przykład z głośnikami i przez głośniki leci K-pop, czyli ten rodzaj koreańskiego popu, ponieważ Kim tego nienawidzi. W ogóle była afera, że nie wiem, czy jakiś miesiąc temu, czy coś takiego,
Właśnie 2 chłopaków z Korei Północnej zostało złapane na tym, jak słuchali K-popu. Jeden został skazany chyba na 10-15 lat więzienia, a drugi został chyba na karę śmierci. Muszę to jeszcze sprawdzić dokładnie i Wam dam znać, jak to było, ale było powiedziane, że zrobili to dlatego, żeby dać przykład innym, że jest zakaz słuchania tej muzyki w Korei Północnej. W ogóle w Korei Północnej mają dużo zakazów. Nie mogą żadnej telewizji, nie mogą radia słuchać, żadnych informacji, nie mają dostępu do internetu. Mają tylko jeden kanał państwowy w telewizji, który oczywiście puszcza to, co oni chcą, żeby puszczali. Jest wszystko typowo propaganda. Mają 6 godzin tylko elektryczne w ciągu dnia. Tutaj z tej strony też robili tak, żeby pokazać, jak to nie świetnie, jak to nie fajnie, że jak to fajnie jest w Korei Południowej, że Korea Północna widziała, że na przykład w nocy zapalili światła, po 4 km to widać, że się światła palą i specjalnie zapalili te lampy właśnie, żeby tam żołnierze z Korei Północnej widzieli, że na południu jest lepiej. A tutaj właśnie w głośnikach słychać, że leci K-pop. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w koreańskiej telewizji, w Korei Północnej, była na przykład informacja w wiadomościach, że Korea Północna wygrała Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Pokonali wtedy chyba Brazylię 8-0 czy coś takiego. No ogólnie wyniki meczu mieli niesamowite. A tak naprawdę w historii tylko 2 razy udało im się w ogóle zakwalifikować do udziału w mistrzostwach. Ale to było bardzo, bardzo dawno temu. No i przed Państwem Korea Północna. No i przed nami widać wioski właśnie, które są, miasteczko. We wioskach podobno ściema totalna. Czekają ludzie, którzy tam są za karę w takim obozie, że po prostu są zmuszeni, żeby tam być, ale tam tak naprawdę nikt nie mieszka. Że okna są namalowane, sufitu w ogóle nie ma. W tej wiosce, no, to mówię, no. To jest pokazana właśnie ta wioska, która jest fejkowo zbudowana. Tutaj jest flaga Korei Północnej, z drugiej strony południowej. W ogóle też to jest północna. W ogóle też stoi tam taki wielki maszt, który ma zakłócać sygnał, żeby nie było, żeby, wiecie, nie mogli się odbierać różne rzeczy. O, i to jest to miejsce właśnie, co wam powiedziałem, ta neutralna strefa, gdzie tu były te spotkania. Jeszcze z ważnej rzeczy powinniście się dowiedzieć to, że raz w miesiącu ktoś próbuje uciec z Korei Północnej i przedostać się do Korei Południowej. Przeważnie są to żołnierze, ponieważ żołnierze mają najłatwiej dostać się do tej strefy. Są to żołnierze, którzy w strefie pracują właśnie. Jest taki telefon, jeżeli uda im się gdzieś przedostać, jest tam telefon specjalny, którym dzwonią i zgłaszają, że uciekli, że chcą pomocy. No i żołnierze z Korei Północnej zabierają takiego uciekiniera i mu pomagają się przedostać. Podobno też jest tak, że każdy taki uciekinier ma przy sobie przymocowaną jakąś bombę albo granatę albo coś. I jeśli złapaliby go żołnierze, to on woli się wysadzić w powietrze razem z tymi żołnierzami, niż mają go przewieźć do obozu. Przewodniczka nam powiedziała właśnie, że jak taka osoba, która próbuje uciec, zostanie złapana, to nie ma tak, że od razu go zabijają, bo to by było za proste. Oni po prostu go zabierają do obozu, go torturują i każą mu ubierać w cierpieniach powoli. Dlatego taka osoba woli się od razu wysadzić w powietrze, niż ma być tam zamknięta. Coś strasznego. I podobno też, jeśli ktoś z normalnych ludzi chce uciec, to raczej uciekają w stronę Chin. Ale jeśli Chińczycy cię złapią i powiedzą, że jesteś uciekinierem, po prostu deportują cię z powrotem do Korei Północnej. No a tam wiadomo, umierasz powoli, po prostu torturowany. Oh Chong-song, pełniący służbę w Armii Północno-Koreańskiej, 13 listopada 2017 roku podjął decyzję o ucieczce. Wsiadł do pojazdu i skierował się w stronę linii demarkacyjnej, oddzielającej Koreę Północną od Południowej. Podczas próby przekroczenia granicy jego samochód został ostrzelany przez północno-koreańskich żołnierzy, co zmusiło go do kontynuowania ucieczki pieszo. Mimo odniesienia poważnych ran postrzałowych, zdołał przekroczyć granicę i upadł po południowej stronie.
Tam został szybko ewakuowany przez południowo-koreańskich żołnierzy i przetransportowany helikopterem do szpitala, gdzie przeszedł skomplikowane operacje ratujące życie. Innym przykładem jest historia Jeong Gwang-seonga, który w 2006 roku uciekł z Korei Północnej. Jego ucieczka trwała 5 miesięcy i kosztowała równowartość około 10 000 złotych. Jeong opowiadał o trudnym życiu w Korei Północnej, gdzie jego rodzina była na czarnej liście reżimu, oraz o doświadczeniach związanych z ucieczką. Te historie ukazują determinację i odwagę osób, które decydują się na ucieczkę z jednego z najbardziej zamkniętych i represyjnych krajów na świecie, narażając się na ogromne niebezpieczeństwo w poszukiwaniu wolności i lepszego życia. No i dobra, wracamy już z powrotem do Seulu. Zapraszam oczywiście jutro na kolejny odcinek już ze stolicy Korei Południowej, czyli Seulu. Dajcie znać, co myślicie o tym miejscu, już może ktoś z Was tutaj był, jakie są Wasze przemyślenia. Bo ja uważam to miejsce za miejsce, które bardzo warto zobaczyć. Była to jedna z ciekawszych takich wycieczek, które były w ostatnim czasie organizowane przez nas, przynajmniej dla mnie. I powiem Wam szczerze, że tak samo ciekawe, tak jak sobie dzisiaj pomyślałem, był dla mnie wyjazd na przykład do Czarnobyla. No, naprawdę. Albo do Muzeum Wojny w Wietnamie i na tunele Wietkongu. Coś podobnie interesującego. Dobra, jak Wam się podobało, pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, bo lecimy po 1 000 000. Pamiętajcie o łapce do góry, zbieram pod każdym odcinkiem 10 000 łapek. I zostawcie komentarz i zapraszam Was na kolejny odcinek. Pozdrawiam serdecznie. A kto by chciał ode mnie otrzymać takiego pieniążka właśnie z Korei Północnej, dajcie znać. Jednego mogę komuś oddać.